Haree ba kondisaun estudante sira ne'ebé hasoru difikuldade boot, tanba la iha ona osan no ai-han, Sekretariadu Apoiu Maun Boot Xanana Gusmão foti inisiativa hodi fó apoiu nesesidade bázika ba estudante sira. Estudante hirak-ne'e maioria hakarak fila fali ba Oekusi, tanba la iha ona osan atu selu kos no ai-han hodi konsumu loroloron. Tanba ne'e sira halibur malu hodi toba de'it iha edifísiu GSM, Farol, Dili, hodi hein desizaun husi Prezidente Autoridade RAEOA. Hafoin simu apoiu ne'e, estudante sira agradese ba Xanana, tanba maske apoiu ne'e ki'ik, maibé bele sustenta sira hodi hein desizaun husi Prezidente Autoridade RAEOA. Hodi kalan ami toba iha edifísiu GSM, tanba situasaun ne'ebé ami hasoru hanesan ami la iha ona kbiit atu selu kos, ida-ne'e primeiru, problema ai-han, ida-ne'e mak ami enfrenta iha ami-nia situasaun ida agora. Ami agradese tebetebes liuhusi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ninia apoiu, maski ki'ik maibé ida-ne'e hanesan valór tebetebes mai ami. Tanba ami la iha dalan seluk ona atu bele, ema seluk bele apoiu ami. Liuhusi Parlamentu ema ezije mós sira dehan ita, sira la sente saida mak ita sente. Maibé ami agradese boot ba Sekretariadu Maun Boot ninian, liuhusi apoiu hirak-ne'e, bele aguenta netik ami iha semana hirak nia laran, hodi hein desizaun husi Prezidente Autoridade ninian, bainhira mak nia atu bele transporta ami. Iha fatin hanesan, reprezentante Sekretariadu Apoiu Maun Boot Xanana Gusmão, Tomás Cabral hateten, haree ba estudante Oekusi oan sira ne'ebé enfrenta problema kona-ba ai-han, ekipa apoiu Maun Xanana oferese kedas nesesidade bázika balun, nune'e bele responde sira-nia nesesidade. Nesesidade báziku, Sekretariadu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão apoiu tuir kbiit ne'ebé ami iha. Tanba ami atende mós atividade sira seluk ne'ebé Maun Boot organiza hela. Mas tanba ita-boot sira presiza urjente tebetebes, ho ida-ne'e lori sekretariadu nia naran, ami kala iha buat uitoan de'it atu fó asisténsia ba imi. I aban mós ita komemora hela loron restaurasaun Timor nian. Ho loron de komemorasaun restaurasaun ida-ne'e maka Maun Boot fó netik buat uitoan para imi bele sustenta ba oin i imi bele mós komemora 20 de Maio ne'ebé sei akontese aban. Apoiu ne'ebé lori husi Sekretariadu Apoiu Maun Boot Xanana Gusmão ba estudante sira maka hanesan foos, mina, supermi no seluk tan. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.